Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini n wass n ttlata, 22 Tubeṛ 2024. Ayen yessewhamen akka d-twalam di ltiṭer-akini, yeffeɣ-d la commission de discipline i d-yessufɣen les décisions-ines mbeɛd lmatch-nni contre Lmuludya Wehran. Meddan Ḥakim, anemhal amatu n la JSK, ad yili tekkunvuki-t-id la commission de discipline, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ, akka wen-nniɣ, i d-yeffeɣ di le site internet la Ligue de football professionnel. Donc, la discipline, Ḥakim Meddan, sersen-t-id directeur sportif la JSK, convoquin-t-id pour la séance du jeudi 24 octobre à 11h30. Ilaq ad iqeddem iman-is dihina, u diɣen i txeṭṭa la commission de discipline la JSK, imi imferǧen-ines sxedmen lemḥareq, neɣ amek ad s-nini, les fumigènes i les tribunes, ad xellṣen 30 melyan n centimes imi rzan dihina di Wehran. Donc voilà, Ḥakim Meddan convoqué à la commission de discipline, ça a rapport avec les déclarations, ɛla ḥsab ur neẓri ara exactement, ur d-sfehmen ara anda d-yewwi les déclarations, balak ad d-yeffeɣ akka ciṭuḥ, ad d-inin d acu i d-déclaré, balak d ayen d-yenna ɣef l'arbitrage neɣ akka ḥaǧa, wulfen la commission de discipline, tessawi, tettconvoquer-d les dirigeants, tura tettconvoquer-d même les chargés de la communication neɣ de l'information, les clubs. Donc, ad yili Ḥakim Meddan convoquin-t-id, est-ce que ad iruḥ neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Lmuhim, ass-akini deg uɣmis compétition, yedda-d belli Ben Chixa di tama-s ad yeqqim, ur yettbuj ara deg umkan-is, akka t-id-wwi dakini uɣmis compétition. Ben Chixa maintenu pour le moment, pour le moment, donc, ad yeqqim, aṭas n wid yenwan imaɛt ad yettixer mbeɛd la pression i d-yellan akkit les réseaux sociaux, llan wid même iheddren qqaren imahat timlilit akini i d-itteddun gar la JSK d Xancla ass n ssebt 26 Tubeṛ akini. Donc, mazal-aɣ 4 ayyam. Ma yella texdem un faux pas terbaɛt n la JSK, Ben Chixa ad s-yini bye bye i la JSK. Ɛla ḥsab akken i t-id-qqaren. D acu kan, iḍelli ɣef lewhi n 9:30 n yiḍ, yeffeɣ-d un communiqué n la JSK, imi t-neɣra communiqué akka dɣa officiel, xedmen-t-id akka, communiqué officiel la JSK, anda i d-wwin ɣef lḥala n la JSK, mais ur d-nnan ara grand chose, menɣir ad wen-t-id-ssekneɣ kan, ad t-id-teɣrem, ma tebɣam, yid-i. Tamezwarut, xedmen-d communiqué officiel, nnan-d belli wwin-d ɣef la reprise des entraînements. Donc, tarbaɛt tuɣal ar uheggi iḍelli deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɛla ḥsab akka i s-id-nnan belli teddisidi bac akkenni ad qablen mliḥ timlilit i d-iteddun ara d-yilin contre Xencla. Donc, nnan-d belli le groupe il est concentré, il se prépare, ad yeɣleq la page les revers, yeɛni lexsarat iɛeddan, wa ad d-yuɣal ar zdat. Donc, u dihina wekkden diɣen i le communiqué belli imḍebbren ad xedmen akk ayen yellan fell-asen bac akkenni les supporters ad ten-ssiwḍen ɣer lebɣi-nsen. Twalam-d le communiqué, donc, imi nwala niqal le communiqué, nwala ad d-teffeɣ une décision neɣ kac ḥaǧa akka, ur d-yeffiɣ wara. Nrumarki kan belli la page Facebook la JSK tenqes cwiya leqdic, niqal twulef tettak-d ttṣawer, tettabaɛ akkit ayen yellan. Taggara di lmatch-nni n Wehran, qqimen presque 48 ssaɛa, yumayen, bac yeffeɣ-d le communiqué-akini. Donc, ur neẓri ara d acu yetteddun. U daɣen, amek i s-qqaren, la com, la JSK, ur d-tettak ara, balak mačči deg ifassen-is, par rapport à, balak, à l'entraîneur neɣ à la direction. Ur d-ttaken ara ma yella yeblisi umyurar, ma yella c'est grave neɣ c'est pas grave. Il y a une communication normalement, nwulef-itt d terbaɛt n la JSK, les communications, les cellules de communication yellan uqbel, ttawin-d ɣef waya, steqsayen-d même amejjay n la JSK, yettawi-d ɣef wayakini. Nwala Buɛaliya ur d-yekki ara lmatch n Wehran, ur neẓri acuɣef, est-ce que l'entraîneur i t-iɛuqben, neɣ yeblisi, neɣ d acu i s-yeḍran, neɣ netta i izeɛfen. Normalement, ilaq ad d-awin awal fell-as akkenni, bac akken ad ḥebsen yir lehdur deg winat, di les réseaux. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Donc, Ḥakim Meddan convoqué pour le 24 octobre à la commission de discipline, ixeṭṭan diɣen i la JSK s 30 melyan ɣef les fumigènes. U le communiqué-akini diɣen un peu énigmatique, mais quand même l'essentiel, il faut communiquer. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ma d Ben Chixa, di compétition yedda-d ass-akini belli Ben Chixa, il est maintenu pour le moment. Pour le moment, il est maintenu, donc pour le moment, il ne bouge pas. Voilà, c'est Ben Chixa, pour le moment, il ne bouge pas. I compétition i d-yedda akkagi, aṭas n yimferǧen n la JSK, les supporters n la JSK, i yeṭṭalaben bac ad iruḥ. Yeɛni, yerẓ deg wulawen-nsen, nnan-ak, ur uminen ara belli ad iseggem tarbaɛt n la JSK. Lweqt i llan kra ṭṭalaben ad s-fken lweqt, wa d-ibin surtout le match-akini contre l'USM Xancla, ma yella ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Voilà d acu i wen-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, i wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi tettabaɛem leqdic-nneɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.